Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ife Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Amainda bambo mwazuka bwanji ayi vanenda sungwana zigawo zonse mwazuka bwanji ngati mwazuka inenso ndazuka ndati ayi chigawo cha kumamawa lero tikupita chigawo cha kumasana tikasane moni muli bwanji amainda bambo ayi vanenda sungwana Malawi wa chimwemwe Malawi wa mtendere Malawi wokondedwa Mulungu atidalitsa ife muli bwanji madera wonse Nsanje Kalonga Mangochi pakati kuli Longwe komanso kuPlantaye papula mulanje nyani wa mphongo kupereka moni mwazuka bwanji ngati mwazuka inenso ndazuka the great machine Tramanja Boys nyani wa mphongo chigawo cha kumasana cha kumamawa tikuthamangira kumasana muimvera pa nthawi ya lanji imeneyi mumachuna sapitwa timakuyamikirani lero ife tikamva kena kake timabwera komanso kuchenjezana komanso kuziwika komanso kuuzana kuti kodi ife tili pati nanga tikuyendera pati nanga tikupita pati. Mwansanga ndikuuzeni kuti Malawi zuka ukhale chasonga ngakhale wavota koma uzuke ukhale chasonga uyang'ane pamene wavota mwamtendere ndi chilungamo ndi chimwemwe koma ngakhale wavota uzukebe usagone tulo ukhale chasonga ngati nyani wa mphongo amene amakhala pamwamba pa phiri la mulanje kupinda mchira kuyang'ana ziko tavota tamaliza tikudikirira chani. Mkati mwa kudikira muli zinthu zingati zoti tizidikire. Malawi ndati ndikuziwise lero MCP ngakhale yachoka mboma si kukondwa. MCP ngakhale ili kunja kwa boma si kumvesa. Malawi ndati ndikuuze kuti chakwera ndanthu wake wonse sakondwa ndiponso ngakhale chakwera wapasidwa force ndikuvomera ndi mafoma president ndikuvomera kuti ayindaluza koma sini mumtima mwake kuti wavomera waluza iyayi. Pali zina zimene angazichite motutumusa kwambiri, pali zina MCP ikhoza kuchita motutumusa kwambiri. Tiyeni tizuka Malawi tikhale chasonga. Kuchenjera kwake Malawi amamuchenjeza Malawi nzake, ochenjeza akuchenjeza, onena akunena kuti tizuke tikhale chasonga tiyang'ane ngakhale tavota kodi kusogolo kwathuku amene tachosa mbomawa mtima aupeza avomereza kapena ayi sangavomereze wani pali zifukwa zimene iwowo ati asavomerezere mpaka na pano chifukwa palibe boma linalowa kuchokera ku Kamuzu kuzafika pa Bakiri Muluzi kuzafika pa DPP Bingwa Mtalika kuzafika pa PP Mai Joyce Banda kuzafika pa DPP Kawiri amenewa palibe anthu amenewa aononga kuposa MCP yachiwiri. Asogoleri ndiye aigawana misonkho ya Malawi, ndiye atafuna ndrama za Malawi, ndiye agawana ndrama za Malawi, ndiye agulira nyumba zibwezi, ndiye achita kuchita kofunikira konse kuti Malawiyo amve kupweteka aziwe. Ndipo panafika saizi nduna ndikumayenda kumapita mmashopu ndikumauza kuti kwezani katundu popeza nduna ya Home Affairs ya Homeland ndine apolisi palibe chimene angapange kwezani katundu ine muzindi pasa ndrama zochokera kumawini anuwo. Ama business yaja anaiyesesa kunena kuti komatu ife business yathuyi silowerera boma koma ngati nkhale inu mwanena tipangali tisekatu kampani yakoyo ndiye kunala azikhale ng'oma kuthamangira mmakampani mwa maBurundi, ndiye kunala alichali Chimondo Banda kuthamangira mmakampani mwa amwenye, ndiye kunali anthu kugawana ziko lino kulinyosolerana mpaka na kumakalanda maBurundi ndrama zawo mpaka na maBurundi ena kuphedwa ndrama zawo anthu kumakazitapirana ndrama mmashopu kamera CCTV nkumaonesa ati anyamata achipani tu amene aja MCP tu imeneyo ali watu mandana ali Chimondo Banda
mpaka na chimwendo banda ndazikhale ng'oma ndi ndani kuyamba kukangana okhaokha kuyamba kukanganira ndalama za ziko ndalama za anthu a bizinesi aja anayamba kukweza katundu lero iwaja kumati akutumidwa nda DPP pamene amayamba kupita mashopu amwenye kuti mukweze katundu misonkho yomuzitipasa ifeyo ndiye nda MCPyo lero zavutatu. Profesa Arthur Peter Mutharika wangolowa sizoti tuwauza amashopu kuti sisani katundu ayi. Profesa Arthur Peter Mutharika wangolowa sizoti wauza amakampani kuti basi wodani chimanga kunja muzigulisa mochipa muziko muno ayi. Anthu angoziwa kuti ife zathu zitiendere tizigulisa katundu ngati Malawi mmene akufunira. Boma mpaka na MCP kumakalowerera mashopu amwenye nduna kumakalowerera kuchosa chimanga mwadi maki kuauza mavenda chosani kupita ku banki ya Richard Chimondo Banda kukatenga madollars wonse iwaja ndikunyamula madollars aja ndikupita nawo pansika ndikumaka sintha mokwera kumaka sintha mokweza msonkho kwambiri nduna tu za MCP mpaka na kupita ku banki ku reserve bank kukatenga madollars wonse kumali zako iwo ndikumasintha ati akhale ndi mamilioneya akhale ndi mabilioneya matrilioni ndalama za Malawi misonkho ya Malawi. MCP ivomereza koma ivomereza mochedwa chifukwa nduna zambiri kuphatiza ndi president yo ali ndi milandu ndiye aba ndiye ine 2020 2021 2022 ndinanena kuti amene angazalowe kaya atupere muluzi amene angazalowe kaya ndi wambakuwaku ndi matero to amene mmande sata bwino amene angazalowe kaya ndi Sandra Sijuma movie wa Chilungamo Revolution Party amene angazalowe kaya ndi Prophet Mbewe amene angazalowe kaya ndi UTM amene angazalowe kaya ndi APP kaya ndinu a DPP musadhati namize musadhati nyonyase kunena kuti ziko lino losauka mboma mwapeza mulibe ndrama palibe mboma muli ndrama koma anthu amene ali mboma wa ndi amene atenga ndrama zonse kuzichosa mboma ndi kuzitenga kukazisiya ku nyumba kwawo. Kodi inu mukamabwera mbomamu chimene mungachite inu kuti boma muliyendese bwino ndi chani? Wasunga ndrama zathu Richard Chimondo Banda muitaniseni agulise nyumbazo atipase ndrama zathu. Akatipasa ifeyo ife ndiye tikutumani inuyo amene mwasankhidwa pakali pano a DPP inu yambani kupanga zitukuko. Moses Kunkuyu atenga ndrama zathu. Alobeni Lowe atenga ndrama zathu. Akezi Nsukwa atenga ndrama zathu. Inu Atabo Chakaka Nyerenda akolini Nzamba andani yawa alipo ambiri Ananse Tembo ndrama za mitengo za foresti atangolowa kumene ndrama za COVID zilipo osazanama kuti Malawi ndosauka ayi akumusaukisa Malawi ndinu amene andale inu. Andale inu ndakapamba mumafuna kuba ndachove mumafuna kusaukisa Malawi wasauka kufika pano chifukwa chonena kuti MCP imapita kumaka challenge inawa mashopu kuti mukweze katundu msonkho muzitipasa ifeyo kupita kukakweza sugar ujakakwera maprofeta aja wandaleyo ndunayo kumapeza kumene kujakanga chepe kodanga sise katundu ni ndani wosisa katundu wapezeka chifukwa Profesa Mutharika sasa nkanduna zisiru zofuna kuti Malawi wafe ndiye inenso ndiye nileka kukumbusa pano malonjezo anga papelo la mulanja pamwamba Mutharika mukalumbirisidwa tikumva kuti mukulumbiritsidwa Saturday mukangolumbiritsidwa sankhani nduna ziyambe kuyang'ana chuma cha ziko lino. Sizoti anthu wokuti aphedwe, sizoti anthu wokuti amenyedwe, sizoti anthu wokuti atani asanamenso kuti amangiridwa ndale chifukwa MCP yayambapo to MCP kutulusa matukutuku ashoneka mpondeni akagulukena akuti yayi atupere muluzi iso naye mati sukulu za ulere koda abambo ako atupere muluzi asanalumbiritsidwe atamba kugwira ntchito. Atupere muluzi afunanso aziti yankhulisa mwanayi ndi wachabe mwanayi ndi chove mwana amene ikunaneka kuntenga kumusiya pambali osamusapota nso amene chifukwa amene akhala kuononganso
ndiye ine uku nangodusako sindachole nkhwani chifukwa ma social media munafe tilimommo tikumamva ma speech ya anthu zochita zanuzo tikumaziona nafenso kusapitwa kuno tikatuluka musamatione ngati ndifahamu ano koma tikungokumbusa malonjezo kuno kusapitwa musazaname wolowa inu kuti ndrama mulibe dziko la Malawi losauka koda anthu akugula nyumba 300 akugula maloji wodula dziko likhala losauka bwanji kodi iye amalowa analibe papa la galimoto ndrama zonsezi kwazitenga kuti mesa akubera ziko misonkho ya Malawi mwini wake akuvutika ndiye inu musalole ndrama zanse wa makanjira mangochi chakwera anazitenga wazidya muitaniseni nse wa makanjira mangochi za ku Saudi Arabia zinatengedwa ndrama kunali kota aonjezera anthu ena ayambe kumanga nse wa makanjira mangochi ndipo amakanjirawo ndi gulu lawo mafumu ena anayenda kuti ndrama zabwera ndipo zovomerezedwa kodi nse walephedwa kumangidwa mpaka chakwera wachoka ndi chifukwa chani ndrama zokwazitenga ndani musavutike ndi nse wa makanjira mangochi ndrama zake zilipo muitaniseni anatengayo project iyambe mwansanga ndrama zabwera zili ni ndani mapepala alipo auze nana tisungirawo iwo otu amati aba iwo otu amati basi fe ma gentlemen palibe swanga tipange chili chose ziko talitenga lili mmanja mwathu ndipo boma siliruza iwo otu anali ndi mau mtima uti boma siliruza asogoleri boma siliruza koma boma laluza ife tikuona manifest asogoleri ife tumapanga chilungamo mtendere zikufikireni Legrand machini mtamanda boys nyani wa mpongo alole akane tili pano kukutumikirani ife bana MCP ya bika MCP ya mwalira amainda abantu basi wafarisi mweza kwenda vyala yolepera yotini mwini mwayilepera kuisenza mwakamanda kuwakongolesa koma nkati muli mafupa mushuka mbale koma kunja nkati mukusira molisiro zizayanjana ni mulungu Ochita chilungamo cheni pano pasapirwa chikufikireni ife tikuneneratu biru imene inalowa ku parliament imene aipeze Profesa Mutharika ndi biru yonena kuti achakwera anaisainira kale ndipo chakwera ndithu biru ija yalowa kale zivuta komanso musayambepo munthu isanalumbiritsidwe Mutharika sanagawo sanasankhe nduna Mutharika ayenereka timpase masiku ochuluka timpase myezi iye uja amanena kuti ine 100 days chito za manjanga mulole zindichitira umboni tiye timusiya kalumbiritsidwa 100 days myezi 6 tikumango muyang'ana akakhala anthu ena amati oloko ku America amati tiyeni timpase chaka myezi 12 tizimuyang'ana kuti bomali alitolera bwanji mwayambapo twa MCP amati sikulu za ulere ndi apa sikulu zisiketu biru achakwera nailowesa kale ndrama ziyendere Profesa apapa ndi biru ya 2025 mpaka na mu 2026 ngati kungakhalenso budget ya boma limene likulumbiritsidwa la DPP ndi 20 cha February kapena March ndiye kuti biru imeneyi izalowa DPP kuti nawonso iyambe kukonza zawo ndiye biru iyi ndrama zake zadibwa biru iyi achakwera atafuna kale ndi nduna zawo biru iyi yalowera kwa achakwera ndrama zadibwa kodi Mutharikayi kuti achite zinthu mwansanga biru yake akaitenga pati popeza biru yasainidwa kale Malawi uzikhala wamtendere uzikhala wachilungamo uzikhala wachimwemwe ife timafuna Mutharika tisisire chakudya ife timafuna Mutharika tikonze zinthu zikhale za mtendere ndi chilungamo ife timafuna achikwanje athe ife timafuna opanga mademo achite mwa ufulu ife timafuna wabungwe na miwa asavutike wabungwe ndani boni kati asavutike kuphatikizana ndi ine ndinene mwa mtendere ndikhale ndi ufulu ozuzula ziko langa ochita ziko langa ngati democracy lero azikwanje athe lero azikwanje aja ayamba kocha misika kulilongwe azikwanje aja analumbira kuti Central Region ndi yawo pamene Central Region iyo ndi anthu ochepa azikwanje okhaokha amalawi anatembenuka kuti ife sitifuna kuvotera DPP lero Central Region ija sikumveka sikuvomereza Central Region Gangata anaimanga Central Region Gangata ananena kuti ngati kuno MCP ingazawine muzandifuse ndikulumbira cheke twa Gangata anacheka pakhosi ndi chala chake kulumbira kumwamba kuti MCP ikangowina cheke twa inu muzandifuse antulankhani inu lero alipo angasuse
lero ground limachita kuonekeratu olokefese timanena kuti asogoleri mmamizimu kungochula za Congress kungochula za UDF umenyedwa mmamizimu ndi chimangacho ndi chipani chake cha DPP asogoleri ndi ndalai Profesa Azapita Mutharika ufune usafune DPP idusa anthu kumatine ndakwera chipani komabe ngakhale ineyo ndimachemerera chipani ndimayuza chipani ine ndi munthu ndiyenereka ndasakira Malawi kwabwino kuti tipeze mtendere koda akati ziko la mtendere ndi chilungamo amanena chani ndiye wauze abale ako kuti iyayi musavotere ndiye uvoti kusankha ndi kumene iweyo ukuziwa kuti umalandirako ndalama si bwino ndalama zotiye tizisiyapo koma tiye talondolera Malawi kwabwino kuti Malawi kuti akhale bwino apite kuti achite chani the great machine in Tramanja Boys nyani wamphongo kuphunzisana kukambirana kuti IMCP mudekhetu IMCP mwatuluka mboma atu IMCP palibe chikukukhuzanitu IUDF palibe chikukukhuzanitu musachuluse ma speech tu sukulu za ulere muzionatu secondary ichitikatu koma tayembekezerani budget ya lowai iti igwirisire ntchito Mutharikayi sikhala ya DPP ndi imene iyasiya MCP pamene ikutuluka kodi mukuziwa kuti ndalama zilipo kapena palibe chifukwa akapeza ndalama pamene payamba iye masota out achi wonse kuti okay ndipangezi malinga ndi mapulani yake ndiye inu musachite force ati IUDF mtima mmalo inu IMCP mtima mmalo muli kunja kwa boma chifukwa zipani ziwiri zimene zikuonesha kuti zapsya mtima kwambiri MCP ndi UDF mwapsya mtima kwambiri mwathamanga ndiye ngakhale mwanyosolerana ndalama zo atupere muluzi mukuziwa kuti mwina muitanidwa kuti yayi ati ukuti zikukukhuzani popeza mmachuka kuti mulibe corruption mwina apa mwadiyako ndalama ndi madola zimene zikamveka ndiye mukubisa manga asogoleri zikuvutani ngati mwadiyako kudera limodzi ndi MCP mubwezatu ndalamazo paja nankhumwenso to anadi anda MCP anabwezatu ndalama za COVID nankhumwayo ndiye ifenso tikukuuzani kuti mudeke IUDF mudeke IMCP muli kunja basi perekani mpata kwa anthu amene alowawa 100 days ndiye mukachoka pa 100 days ipo musiyepo chaka cha mtundu mpaka na muzambe kumukumba kapena muzambe kuwakumba DPP atapereka budget yawo chifukwa wayenereka akhale ndi budget yawo yozindikira kuti DPP yalowa nduna zake wasankha budget iyi ndi yawo ndiye tione kuti kuchokera pamenepo tiyenda moti bwanji mpaka na kuzafika ku 2030 mukhala muli kunjatu iniyo mpaka 2050 DPP IMCP IUDF APP IUTM dikirirani pano pali pa ground ndi Profesa Azapita Mutharika chisango cha Amalawi aganiza chimanga chayamba kubweratu chimanga chayamba kusikatu kodi munthu uyu akhale mboma asankhe nduna ndiye nduna ija izipita kwa Adimaki chosaniko ni chimanga chonsecho mukagulise ku Tanzania chosaniko ni chimanga chonsecho mukagulise ku Zambia koma akuziwa kuti Malawi akufani njala anthu azikagula chimanga kumwa venda chimanga thumba 200,000 chimanga 100,000 chimanga chonse cha nziko muno chagulisidwamo ogulisa kukhala nduna ife kumuza president chose ndunayo Makafi Ratha Chakwera ndunazi zikukuonongera izi zinazo zichose ntchito osamva lero akulira twali kunja kwa boma Malawi akakaka Malawi akanena wanena basi ndiye ife mutiyang'anire mwayang'anire ife tikufuna kudya mukuona ndandanda wa chimangawo oloko wasunga chimanga akuchita kuopa kuti walowai chimanga wachita kuneneratu kuti venda iwe gulisiratu koma ukati iyayi mvula ikagwa cha February ndi gulisa modula Malawi wake suno chifukwa ine ndipana chimanga chimenecho sichipita kuna kulikose chimanga chimenecho ndiye ine ndiziyitanisa changa kusiya mu Adimaki ndiye ndizigulisa venda amene angatuluse chimanga muno kupitisa kunja game yosigwira timugulamo muno chimangacho ndiye iwe ugulisiretu Malawi wantendere Malawi wachimwemwe venda wabwino wachitulusiratu chimanga chake ayambe kugulisa chimanga chayamba kusika chifukwa mavenda amva iwo zimenezo atulusa chimanga chawo chonseja ndiye pali mpikisano sopano ofuna kuti chimanga changa chithe mwansanga chimanga changa wina ake sopano wafika chimanga thumba 45,000 wina ake wafika chimanga thumba 50,000 pano pati kunena pano chimanga chikuthamangira ma 50,000 thumba kuma 100 kuja tikuchoka atu kuma 85 tikuchoka atu kuma 75 tikuchoka atu masiku ake omwe wa wina Mutharika wa venda kungoopa yekha kungoopa mau koma iyeyo akuchita kuona matra
matraka akubwera kuti chimanga chikangolowa mu adimakichi changa chindanya nacho basi chifukwa Malawi amauzidwa kuti ukapeza 2000 yako pita kwa adimaki ukaezese 3 kg yako uzidya usipita kwa adimaki usipezako chakudya osakhala kupita kwa venda. Venda iyi muzimu yang'ana pozindikira kuti inu ndipopeza mavenda salephera koma mavendawa asama balance kwambiri ndi adimaki mpaka na adimaki izigulisa chimanga thumba 40,000 venda zikagulisa 95,000 kodi iwo ngapite kuti venda yanga kudwe na Yesu azaonesesa kuti ngati adimaki ikugulisa chimanga 45 kapena 40 ndiye kuti venda azizabwerera mmafifite. Palibe thumba kafika 75 kapena 70 palibe chifukwa zimafuna zibalansane. Ndiye ine ndikukuchenjeza ndikukuza wa UDF kuti dekha umuone profesayo ni nduna zake wa MCP usathamange kulemba siya zimenezo ganiza milandu yako kuti uwaba ndrama zingati uli ni manyumba angati ulandidwapo angati ukalowa iwe pa undunapo ukalowa iwe kukhala minister unali ndi nyumba zingati wangokhala minister zaka ziwiri kodi nyumbazo 10 izo wagula bwanji malojiwo pa uminister wakhalapo zaka ziwiri ukagule nyumba 10 ndrama zako malipita zingati ganiza iweyo kunena kuti ukumangidwa wadya ndrama zosakhala zako kumangidwako watenga ndrama za inake kumangidwako ungobweza chilungamo zinthuzo kumangidwako ungoziwa kuti izizi nza Malawi izizi ndiye mwatenga zinthu za Malawi no MCP inu mwadya zinthu za Malawi inuyo ndi nthawi yoti muzisanze yasogoleri musanze zimenezo musonze basi musanze basi amaina bambo trama ya poezi nyani wa mpongo timatalola kana kaneta joni poka mpata njoka senga ni mwana pakila mwana jepa mwamba chikuwa tibangula dekhani atupere mulozi pomudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.